Amo yung adi nga iti San Nicolas, Ilocos Norte. Akat dati linawlawagan ni Apo Mayor Edmar Vincent Bunuan. Gapo tayo tinapalpalabas nga aldaw tinapagsaриtan iti Sangguniang Bayan iti ilit iti San Nicolas. Kaya dito ay supplemental budget. Supplemental budget kahit na sa UN. Dito kasapulan pa din nga ikan ti budget tapno mabayadanan. Awanan iti nasken nga ipang delay pa lang very kasta ket makabayadan iti data ken of course kidandan no anat problema iti munisipyo napay digiti mismo or necessary a kasapulan nasisita a kasapulan iti munisipyo ken dadumapay mga idol. So dahito man iti report tayo manipod to inomotoy biya IFM News IFM News Lokal. Linawlawagan ni Mayor Edmar Vincent Bunuan iti ilit San Nicolas iti isyo arimswa iti nagbedngan na ket ti Sangguniang Bayan iti ilit San Nicolas kuna ti Mayor a supplemental budget ti nagbalin na topiko iti dayta kanito a nagbalin a constructive argument iti nagbedngan da iti SB iti ilit San Nicolas sinungbatan pa iti Mayor iti maipagarup a panagsinungbat da pakaseknan iti isyo ti panagpagabor. Issue ko na tayo, yes, maybe may panggap tikid daw ngamin the executive branch of government nga at the pa-supplemental budgetan tayo. There are two sets ko na at the supplemental budget number 5 and supplemental budget number 6. I was waiting for its approval. To'y numutibiyang napanpay nakipag-atendar. Baka di masapol ti tulong nga mang dependar. So, iti adda kam ijay alakat imbagak met tay bukod ko nga kapanunutan may panggap ka dayto. At tinumotibiyang akit addadamat digitay gagam tayo nga may implementar nga projects uno programs iti gobyerno. Paan mat nga ibagatay ko mga dati nag-riririan awan di jay mat kat di no di kat di it was a constructive argument lang nang runa ta rainwar digitay napipintas mo questions o issues. And I know that we were able to answer iti in raised nga questions. Di kita iti napasamak iti kalman iti Sangguniang Bayan Session Hall. That hopefully ma-approve to no Lunes. Iso iti daw-dawat tinumo ta ikayat namat agad adadamot kumandi kita ma-implement programs amo tayo no addarugyan tayo nga programa. It needs funding. Supplemental ko na tayo because adada di kita daduma nabati nga haan nga nos usar kita daduma ket nabati pa lang idi nga savings. Mama titi Mayor amarisot dagito yung problema babaen dinasaya at panagsasalita.